ne midago bobio vivo mi sans gbasado vendredi 11 février 2022 mekaro ago odoe eno yiromido bukono jogbeno abiga sintenji za papame bo mi bio vivo mi sans gbasayo mi kan kwe bionu dame o rapitanu bo kan kwe bionu bukono chero agbasa fiebi obio vivo mi sans gbasayo duete kaja inu beneto vi sunu kodo yonu puledo egbe vendredi mimo abla koche abla chedo edebura abla koche abla gbobo chegbo afinu kume mando dasinu kume di makana yonpon we abla na do kwegmo chen kaka bona fori me dendemo hando sedayunu edonu gbepa voboroji adando sunto bo gbepa voboro adande bukun osun to wa dan mileton le adan mileton wa dan ido sun to ebi supo de glao e kanu poto gure me ewe faro titimen bere to vi sunu kodo yonu po edo jire gbeto gbere da dameton gbon we do egbe vendredi yo da zo meton me o do pe meton gbe yo gbeto gbere do medan gbon we do jire fie kwe na ibu budo me bo fie gosin yo e na budo me bo to me na bundo me bo me de su gbeto e kun sa ton fie kwe igbe o e do fare bro dende kuno ka do seda yo nu onu inu kumia bodo mero pro gudo do asome tome do kwedo gumetonji e we fa do gesi egbero jire gbetoro bona jire do meton de outu edo azo wa we pe pode do po akwe pe poro pedo be mo no so biri mo no be biri ya medeti bonu gbewe idoa ahi me gbewe ya kati ebe no zia do mi gbeto to mene edo e fa de ne dojire me pura so mo nko to wa de tin bo ayi ka ton soro niyon to me utu ya do nuwe mo no pe bi uburo be ni ya utu da black o cheoji da black o cheoji dagbe jawe ba black o che dagbe jawe ba fikale de kon nuwe yan vibo de kon ewe yin ugbeto tin bona nonu konu me be na yi makwe bonya bakwe ne ka mo bonya yo le yana le wa gben ka ba lo na le yan kwe de me yo ina no biba e be ka so ni yo esana wa su gbere a bona le aje ko menu me we a black o che odo ire bo ka ro jire dagbe jawe devuro pepe bo jagban no timbo inu kumia akwesi inu kumia uve bo de nu me do egbe zanji bo me do pro le na wa gben so tuntun we a faro titi me do jire uvene me de yo ina wa gboko keze gberopo da black o cheji do vodun ete ka rena de uve mo nko ton sin me wutu vodun tokosu e na ba bona yin tokosu o alopa na yin ni gbon e enye na ndu tokosu pa ponwe a nu de be rena na tokosu o be ren ina gbaje nu me lodo tokosu won egba tokosu akidigba won bedo cheke jezache but dan ido wedo ka do ni doji jeza kun si hu bere nu memle ton meji akwa jeji foto asa ho wemle do tokosu wemle kun na memo yo e weno na membro yi dan do hodo nu me do fine bo tokosu lo le do hodo nu mewe bo nu na membole yi dan do ene tokosu wemi na pon do mi kun san wa yi de si mesi o alopa ide ka he na ndu dangbon we na gbonbo na be masan na bole aya bona do me bojodo mo utu fine o fite mi ka he mi na mo tokosu mo nko ton le bon nuene na blo be na jeji mi na ihe vie do dame o rapitan ngona dovi e na blo alopa e na ndu tokosu ogben mi be na de tokun to e na blo mi alopa e na ndu dangbon bo na le de no na ton e na le blo binumi do da loton be na se blo na mi lekosin ablako chejo mi na wa idueje akweje ji dudeje akweje o eyin won le ko che e da kwe na gosin deba foran gosin deba ba mi ton ajaran awon le na ko che bo le gba kan da jaran do mi lewe na he jo ba kwe na gosin deba foran gosin deba kamen bi o won le gba kan de ajaran le gba we na iba bomo lo kana yanson ina yanson mai mo azon de do le do mewe afozon tazon don na ko yan fo khame bo ko ta khame bo ko nukun khame bo nukun metono mo nu gandi yo na no finalement je vivre bloji
et na veto si do dire tension wesi a e kai tension a zon joho maison de bona wa bona je merendi mo e na nya so do won le ko che oji do egbe ko mi le ko sin won le ko che ji o mi na wa tueje ati kwi onji ji dueje ati kwi onji yo e lete won le kle kulo nya hodo mi de nya jo gbedo kle si fofo kle kulo won yon lesin wi wan hodo e de do finene do wi wan na pa sinpo bo jinja yen gbe nu yon le won ye ni han yika ina do wo wan kaka ba su meton azon e mana foni do lili na huke ba yi ma fo na huke nu e ka do nu mo nko to dondo asupa sipo asisi podo asisi de opo teti do kle podo bo kle we kwa si dagbe bo da yon nu fofo ro po da wiwi ro po bo do wan kaka bo yon no do po ai do nu menu asuo nu ete ka do nu meni e we da no bo de me ame ase mi no na le we gbon do be da no so do nu ji ba yi kon de me ba so do bo je kwa nji poku yon nu yo aje fe do kle si fo kle kulo e Fatima egbe do jire wiwa o eni ma pasin po jo wan to leme o e mai mo a asuwe na wa da gbe nu me bona no me gudo bo nu me ton na yan yo aso e ma yin ton ai na be aso e ma yin ton ai na be kodo ayi ma ja ipo do nu mo nko ton pasin to boro hole do pro ko me do egbe zanji do lete won le onji ahodo to lo ikono ma hode e we fa do di do ya holo to le no ma hode obo so bo jere do no so me di oton do egbe yo e ma jele o do ina da zo me ogbeto di ona mo do jele azo ye me yen ko no kaka bo mayon wa ti wezo mado o diplôme mo na do e do gbeto to me nu e fa do e do lete won le onji yo ne da hodo to le no mo ahode fa de kun no kambo o se polisa no kambo fa de kun ka ro bo kan we hu se polisa ton se polisa do mi na jire bo do fa de kun wutu do fine me gbeto na so ga me di o wa bona vedo si do jile me on fansu mi boyi ganse mi si esi me on fansu mi boyi horon mi to esi bona jire bodo me we ka jire bo na le ko bo adi me de so wu won gbe zanji o fa gbe le ma do bonu no zo meto gbeto meton di o ka se un ko meton renu bodo jijire we be kan mo koko vile be na yin ko meton sin menu bo ahodo to le no ma hode o amate mi kan zan bo jire ni mo ko don do me wo na di me e jele de su amade ti me yiro amanda homa mina ba homa o bona kusu lobona le do egbe o me na jire ndo emi we o ina le ko bo imo me o mi san mo nko to mina mo dudeji do egbe mi le ko sin lete won le njo mina wa tutaji oji abla ko che oji abla ko che afinu kun me ma do da sinu kun me ma kayo pon nu dagbe da zan do e bo nyanya lo kale so nu bole jasan doji dagbe da zando o meji ekran gbonbo are fight de kwiji na gbon me do fale yo mi kekon bozi fa mi tore da masime bo bio fifa na ene fifa na yin do poropo mi ton bo vo e kado abla ko che oji yo beyin vo bo mi na denu mi bo yon na e ba e de na so gbe bo nde masana wa ren bleda sinu me a me de ba fo mon koton ena yiro numéro 96 22 26 29 WhatsApp point 67 35 53 82 miro numéro eneleo na timede mi na blog ben menu mi ta me ni kan kwe bi o kaka do so